Wel, dyn ni'n mynd i ddarllen gyda'n gilydd te. 1 Samuel 15. Nawr, mae'r darlleniad ychydig yn hir, ond doedd dim ffordd syml i fi allu rhannu fel lan, a felly fi wedi dod i'r casgliad bod fi'n mynd i ddarllen y benod i gyd. Felly, plis allwch chi ddal ati i ganolbwyntio trwy'r benod. Bydd e lan ar y sgrin os ych chi eisiau dilyn ar y sgrin. Dywedodd Samuel wrth Saul, anfonwyd fi gan yr arglwydd i Theneinio'n frenin ar ei bobl Israel. Felly gwrando nawr ar eiriau'r arglwydd. Fel hyn y dywed arglwydd y lluoedd. Yr wyf am gosbi Amalek am yr hyn a wnaeth i Israel, sef ei rhwystro hwy ar y ffordd wrth iddynt ddod i fyny o'r Aifft. Dos y nawr a tharo'r Amaleciaid, a'i llwyr ddinistrio hwy, a phopeth sydd ganddynt. Paid ei harbed, ond lladd bob dyn a dynes, pob plentyn a baban, pob eidion a dafad, pob camel ac asyn. Felly galwodd Saul y fyddin allan a'i rhestru yn Telaim. Yr oedd 200,000 o wyr traed a 10,000 o ddynion Juda. Pan ddaeth Saul at ddinas yr Amaleciaid, ymguddiodd mewn cwm a dweud wrth y Ceneaid, ewch i ffwrdd, cefnwch ar yr Amaleciaid, rhag i mi eich distrywio chwi gyda hwy. Oherwydd buoch chwi'n garedig wrth yr holl Israeliaid pan oeddent yn dod i fyny o'r Aifft. Aeth y Ceneaid ymaith oddi wrth yr Amaleciaid. Yna trawodd Saul Amalek o Havila hyd at Sir ar gwr yr Aifft. Daliodd Agag brenin Amalek yn fyw, ond lladdodd y bobl i gyd ar cleddyf. Arbedodd Saul ar fyddin nid yn unig Agag, ond hefyd y gorau o'r defaid a'r gwartheg, yr anifeiliaid breision a'r ŵyn a phopeth o werth. Nid oeddent yn fodlon difar rheini, ond difodwyd popeth gwael a diwerth. Yna, daeth gair yr arglwydd at Samuel yn dweud, y mae'n ei difar gynnyf y mod wedi gwneud Saul yn frenin, oherwydd y mae wedi cefnu arnaf a heb gadw fy ngorchymyn. Digiodd Samuel a galwodd ar yr arglwydd drwy'r nos. Bore tranoeth cododd yn gynnar i gyfarfod â Saul, ond dywedwyd wrtho fod Saul wedi mynd i Garmel ac wedi codi cofeb iddo'i hunan yno cyn troi'n ôl a mynd draw i Gilgal. Wedi Samuel ddod o hyd i Saul, dywedodd Saul wrtho, bendith yr arglwydd arnat, yr wyf wedi cadw gorchymyn yr arglwydd. Gofynodd Samuel, beth yntai yw'r brefi defaid sydd yn fy nghlustiau, a'r sŵn gwartheg yr wyf yn ei glywed. Dywedodd Saul, y bobl sydd wedi dod â hwy oddi wrth yr Amaleciaid, oherwydd y maent wedi arbed y gorau o'r defaid a'r gwartheg mwyn aberthu i'r arglwydd dy ddiw. Yr ydym wedi difa'r gweddill. Dywedodd Samuel wrth Saul, taw, i mi gael dweud wrthyt beth a ddywedodd yr arglwydd wrth ef neithiwr. Meddai yntai wrtho, dywed. A dywedodd Samuel, i ti fod yn fychan yn dolwg dy hun, ond ni ddeithost yn ben ar lwythau Israel, a'r arglwydd wedi deneinio'n frenin ar Israel. Fe anfonodd yr arglwydd di allan a dweud, dos a difroda'r pechaduriaid hynny Amalek, a rhyfela a hwy nes ei difa. Pam nawr andewaist ar lais yr arglwydd, ond rhithro ar yr ysbail a gwneud drwg yng ngolwg yr arglwydd. Dywedodd Saul wrth Samuel, ond yr wyf wedi gwrando ar lais yr arglwydd, a mynd fel yr anfonodd fi. Deithim ag Agag brenin Amalek yn ôl a difrodi'r Amaleciaid. Fe gymerodd y bobl beth o'r ysbail, yn ddefaid y gwartheg, y pigion o'r diofryd, mwyn aberthu'r arglwydd y ddiw yn Gilgal. Yna dywedodd Samuel, a oes gan yr arglwydd bleser mewn offrymau ac ebyrth, fel mewn gwrando ar lais yr arglwydd. Gwell gwrando nag aberth ac i fuddod na braster hyrddod. Yn wir pechod fel dewiniaeth yw anifuddod, a throsedd fel addoli ei lunod yw cyndynrwydd. Am i ti wrthod gair yr arglwydd, gwrthododd ef di fel brenin. Dywedodd Saul wrth Samuel, yr wyf wedi pechu o blegyd, yr wyf wedi torri gorchymyn yr arglwydd ath air dithau, am i mi ofni'r bobl a gwrando ar ei llais. Maddau nawr fy mai, a thyrd yn ôl gyda mi mwyn i mi ymostwng i'r arglwydd. Ond dywedodd Samuel wrth Saul, naddodd,
Yr wyt wedi gwrthod gair yr arglwydd, ac y mae'r arglwydd wedi dy wrthod di fel brenin ar Israel. Trodd Samuel i fynd i ffwrdd, ond cydiodd Saul yng nghwr ei fantell ac fe rwygodd. Ac meddai Samuel wrtho, y mae'r arglwydd wedi rhwygo brenhiniaeth Israel oddi wrthyt heddiw, ac am ei rhoi i un yn dy ymyl sy'n well na thi. Nid yw ysblander Israel yn dweud celwydd nac yn edi farhau, oherwydd nid meidrolyn yw ef i newid ei feddwl. Dywedodd Saul eto, rwyf ar fai, ond dangos di barch tuag ataf gerbron henuriaid fy mhobl a'r Israeliaid a thyrd yn ôl gyda mi, mwyn i mi ymostwng gerbron yr arglwydd dy ddiw. Yna dychwelodd Samuel gyda Saul ac ymostyngodd Saul gerbron yr arglwydd. A dywedodd Samuel, dewch ag Agag brenin Amalek ata fi. Daeth Agag ato'n anfoddog a dweud, fe giliodd chwerwder marwolaeth. Ond dywedodd Samuel, fel y gwnaeth dy gleddyf di wragedd yn ddiblant, felly bydd dy fam diffau'n ddiblant ymysg gwragedd. Yna darniodd Samuel Agag gerbron yr arglwydd yn Gilgal. Wedyn aeth Samuel i Rama, a Saul i'w gartref yn Gibea Saul. Ni welodd Samuel mo Saul byth wedyn, hyd dydd ei farw, ond gofidiodd am Saul. Yr oedd yn edifar gan yr arglwydd ei fod wedi gwneud Saul yn frenin ar Israel. Amen. Iawn, wel bore yma, fel ydych chi'n gweld, dyn ni'n ailgydio yn cyntaf Samuel, a mae'n benod bwysig oherwydd dyma'r darn nawr lle mae Saul o'r diwedd, falle byddai rhai yn dweud, yn derbyn gair gan yr arglwydd, mae dy frenhiniaeth di ar ben o'r pwynt yma ymlaen. Nawr, pwynt pwysig i wneud, mae e'n dal yn swyddogol yn mynd i fod yn frenin am rhai blynyddoedd eto. Ond, cyhyd yma Duw yn y cwestiwn, mae ei fendith ar Saul fel brenin, a'i gydnabyddiaeth o Saul fel brenin wedi dod i ben ar y pwynt yma. A mae hynny'n bwysig oherwydd mae Duw yn amlygu rhywbeth i ni am Saul fan hyn. Dyw Saul ddim yn plygu yn llwyr i arglwyddiaeth Duw. Dyw e ddim yn byw ac yn arwain ac yn ildio fel mae'r arglwydd yn gofyn iddo fe. Ac oherwydd hynny mae Duw yn tynnu ei fendith a'i statws i ffwrdd. A nhw'n ni ddod nôl at hynny mewn munud. Cyn hynny, fi eisiau just mynd trwy'r hanes i esbonio'n syml beth i ni newydd ei ddarllen mewn gwirionedd, oherwydd mae'n gallu bod ychydig yn gymleth drwy'r darlleniad i gael llif y darn yn union. Felly dyma sydd wedi digwydd yn yr hanes bore yma. Mae Duw yn dweud wrth Saul, drwy Samuel, fi di ddewis di'n frenin, fi di dynneud di'n frenin, nawr fi eisiau ti weithredu fel fi'n dweithio ti'n neud. Fi eisiau ti fynd a brwydro yn erbyn pobl Amalek sydd wedi bod yn pechu ac yn ymosod yn erbyn pobl Israel. Felly maen nhw'n cael gorchymyn lladd pawb a phopeth sydd ynglyn â'r Amaleciaid. Mae Saul wedyn yn ymateb trwy wrando yn rhannol ar beth mae Duw wedi dweud wrtho fe. Mae'n lladd pob person heblaw y brenin, Agag, ac hefyd mae'n cadw y stwff gorau oedd gan yr Amaleciaid iddo fe ei hunan ac i'w bobl hefyd mae'n debyg. Wedyn mae Duw yn llefaru'r Samuel ac yn dweud beth sydd wedi digwydd a bod hynny'n digio Duw, yn trysthau Duw, a bod e'n edifar, regret neu grifd fod Saul wedi cael ei wneud yn frenin ganddo fe. A mae Samuel yn trysthau hefyd ac yn galw ar yr arglwydd drwy'r nos. Yn yr adeg yna, yn amlwg, dyn ni'n dod i weld nes mlaen, mae Duw yn amlygu rhywbeth gair i Samuel. Mae Samuel nawr yn mynd i fynd a siarad y gair yma sydd wedi rhoi iddo fe i Saul, ond mae Saul yn brysur. Lle mae Saul? Wel, mae Saul wedi mynd i adeiladu cofeb iddo fe ei hunan, yn ei sigyd ar fynydd Carmel. Felly, unwaith mae wedi ffindio fe o'r diwedd, mae Saul yn troi at Samuel ac yn dweud, bendith yr arglwydd arno ti. Fi wedi wneud y job. Paid â poeni, mission accomplished. Ond mae Samuel yn dweud, hang on, beth yw sŵn na fi'n clywed yn y cefndir? Fi'n clywed defaid a gwartheg. Beth yw hwnna? A mae Saul yn gorfod dweud, nes i orfod cadw rhai o'r anifeiliaid gorau, ond nes i gadw nhw mwyn a berthu'r arglwydd. Dyna'r tôn fydden ni'n rhoi gyda llaw, yn ni ddod nôl at hynny mewn munud. Ond mae popeth arall wedi mynd, paid poeni. Ond mae, fel petai Samuel yn cael digon ar eiriau Saul, a mae'n dweud, taw, bydd dawel.
Mae gen I air mae Duw wedi rhoi I fi ar dy gyfer di. Fi eisiau ti wrando arno fe. A mae Samuel yn dweud wedyn, ti wedi pechu, a ti ddim wedi gwrando ar orchymyn yr arglwydd. Nawr, adnod 20 yn y darlleniad, chi eisiau reference bach, mae Saul yn ei ffolineb yn dweud, do, fi wedi gwrando ar yr arglwydd, do, nes I wrando. Fi di lladd yr Amaleciaid a dod ar brenin yn ôl. Dim ond cymryd rhai pethau wnaethon ni o ffrymu'r arglwydd. Wel, I gyflymu trwy'r hanes mae Samuel eto yn dweud, na, ti wedi pechu. I fuddod mae Duw eisiau, nid beth wyt ti'n meddwl mae Duw eisiau. Ac yna, oherwydd hynny, mae Duw yn dy wrthod di fel brenin. Nawr, mae Saul yn cydnabod ei fai, mae'n debyg, mae'n dweud dwi wedi pechu yn erbyn yr arglwydd. Beth am i ni sorto hwn mas? Tyr gyda fi gerbron yr arglwydd I fi ennill ffafr Duw yn ôl. Samuel yn dweud, na, mae'n rhy hwyr. Mae Duw wedi siarad. A mae apel arall yn dod gan Saul eto, mae'n dal I fantell e, ond mae Samuel yn dweud, na, mae'r amser yma, mae'r cyfle yma wedi dod I ben. A mae'r hanes yn gorffen gyda Samuel wedyn yn glanhau llanast Saul, yn mynd ac yn lladd, yn darnio, cut to pieces, brenin Agag, ac bod Saul wedyn ddim yn siarad â Samuel nes diwrnod ei farw, ond fod Samuel yn ddiddorol yn gofidio am Saul, gweddill ei oes. Felly dyna'r stori, okay? Gobeithio bod hwnna'n helpu ni I allu deall beth sydd wedi digwydd. Fi'n mynd I bigo mas rhai pethau, nid popeth yn sicr, I ni'n dysgu o'r hanes yma, ffordd mae Duw yn siarad gyda ni heddiw. Yn gyntaf, mae Duw yn dangos ei gyfiawnder I ni. Mae Duw yn gyfiawn, a mae'n dangos hynny yn yr hanes yma. Mae hwn yn un o'r darnau mwyaf anodd I ni glywed yn y Beibl, a mae yna lot fawr o bobl yn stryglo gyda'r darn yma oherwydd y tair adnod cyntaf. Beth mae Duw yn gorchymyn I Samuel, I Saul. A beth mae'n dweud yw bod ei angen dinistrio yr Amaleciaid I gyd, y cyfan. Nid just y bobl sydd wedi gwneud rhai pethau drwg, ond hyd yn oed y plant. Y babanod mae'n dweud, yn glir iawn, a hyd yn oed y stwff sydd gyda nhw. Pob peth sydd ynglyn â'r Amaleciaid, dinistrio nhw'n gyfan gwbl. A mae lot o bobl wedyn yn ymateb I hynny trwy ddweud, sut mae Duw sydd yn raslon ac yn gariadlon yn gallu gwneud hynny. Yn gallu gwneud hynny a dweud fod hynny yn cyd-fynd gyda bod yn raslon a chariadlon. Wel, mae'n gwestiwn pwysig I ofyn, nag yw e? A mae'n gwestiwn heriol iawn I ni I ofyn. Ond beth sydd yn bwysig I ni weld yw fod Duw yn wahanol I ni. Hynny yw, mae e'n gweld popeth ynglyn â y bobl, mae'n gwybod popeth ynglyn â'r bobl, lle dydy ni ddim. A beth mae e'n gweld fan hyn yw yr un peth a mae e'n gweld yn adeg Noa. Chi'n cofio hanes Noa? Ni'n hoffi meddwl am hanes arch Noa fel y stori babis plant lyflu yma sydd yn hyfryd I adrodd I blant. Wel, beth yw e? Yw Duw yn dinistrio y byd I gyd heblaw am 8 person. Bych anghofio hynny. Yn cynnwys plant, pob peth oherwydd fod y genedl mor ddrygionus, mae'n dweud wrthyn ni. Beth mae'n dweud yw fod Duw yn gweithredu barn. Nawr, mae hwnna'n anodd I ni I ddeall, oherwydd dyn ni ddim yn gweld difrifoldeb, I ni ddim yn gweld pen draw drygioni pobl. Ond beth sydd rhaid I ni ymddiried yw os mae Duw yn dweud mae dyna sydd yn wir, dyna sydd yn wir. A beth I ni'n gweld fan hyn, yn yr hanes, yw fod y bobl yma wedi bod yn elynion I Israel, ac yn parhau I fod yn elynion I Israel. Ei bod nhw yn bygwth pobl ddiw. A beth mae Duw yn dweud yw, yn fy nghyfiawnder, fi'n mynd I warchod fy mhobl, a fi'n mynd I gosbi y gelynion. Nawr, mae Duw wedi bod yn hael tuag ati nhw, oherwydd mae rhywbeth fel 300 mlynedd wedi bod ers eu trosedd cyntaf nhw yn ddiddorol. Pan wnaethon nhw ddod yn erbyn yr Israeliaid pan o'n nhw'n dod mas o'r Aifft. Ond, beth I ni'n gweld fan hyn yw cyfiawnder Duw yn cael ei weithredu. A mae'n cael ei weithredu trwy bobl Israel. Ond mae'n bwysig bod ni'n gallu dweud fan hyn, fel
barnwr, os bydde fe'n, mae gyda fe'r dystiolaeth i gyd. Pan i ni'n dod at y gair, pan i ni'n edrych ar bobl hyd yn oed, i ni ddim yn gweld y galon. I ni ddim yn gweld beth mae Duw yn gweld. Ac felly allwn ni ddim barnu'n gyfiawn, ond mae Duw yn. Yn yr un ffordd, pan fyddwn ni gyd yn dod wyneb yn wyneb gyda'r arglwydd, ar ddydd y farn, mae e'n mynd i wybod popeth sydd yn ein calonnau ni. Falle bod ni'n cuddio feddi wrth bobl eraill, allwch chi ddim cuddio feddi wrth yr arglwydd. Mae e'n gweld pob cornel o'ch calon chi. Does dim cuddio. Mae gras ar gael, tra mae gras ar gael. Ond allwch chi ddim cuddio. Ac felly mae Duw, mae rhaid i ni ddelio gyda hwnna, mae Duw yn gyfiawn a dyn ni'n methu deall sut mae Duw yn gweithredu yn llawn fan hyn. Beth i ni yn gwybod yw fod ei gyfiawnder yn dangos i ni fod e'n berffaith. Mae'n dangos bod e'n hollol berffaith. Nawr, yn ddiddorol, oherwydd fod y brenin wedi cael ei arbed, rhag marw, mae'r brenin yna Agag yn cael mab. A trwy'r mab yna, mae gyda chi'r Agagiaid, the Agagites. Ac yn ddiweddar, wnaethon ni glywed am Haman, yr Agagiad, os chi'n cofio, yn hanes Esther, sydd yn dangos i ni fod yr babi bach yna oedd o bobl ddrygionus wedi dal ati fod yn ddrygionus ac yn elynion i bobl ddiw oherwydd fod y dyn yma Saul ddim wedi lladd brenin Agag. Mae yna oblygiadau i anufuddod. Consequences. Ond mae ei gyd oherwydd ei fod e ddim yn gweld mor ddrygionus mae pobl yn gallu bod. Felly mae'n her i ni, nag yw e, sut ydyn ni'n cymhwyso hwnna heddiw? Beth bynnag mae Duw yn ei ddweud wrthon ni, sut bynnag mae Duw yn gorchymyn, mae'n rhaid i ni blygu. Hyd yn oed pan dyw e ddim yn gwneud sens i ni. Hyd yn oed yn ôl safon y byd, falle bod e'n mynd yn erbyn pobl y byd a safon y byd. Mae yna faterion heddiw sydd yn mynd i fod mor wahanol i'r ffordd chi wedi dysgu os nag chi wedi cael eich dysgu o fewn ffurf yr arglwydd. Ynglŷn â priodas, ynglŷn â roliau arwain, ynglŷn â teulu, ynglŷn â sut i fyw, sut i ddefnyddio'ch arian, yr holl bethau yna. Ond y cwestiwn yw, ydych chi'n gweld fod Duw yn gyfiawn neu ddim? Ydych chi'n derbyn mae Duw yn gwybod yn well na fi? Nid jyst am fy enaid i, nid jyst am fy mhechod i, ond am beth sydd yn iawn a beth sydd ddim yn iawn, a sut i gosbi, a sut i beidio cosbi. Mae'n rhaid i ni blygu'n llwyr i'w arglwyddiaeth e. Mae pob math o heriau, ond un person sydd yn ddibynadwy yr arglwydd. A'i air felly sydd yn ddibynadwy. Nid ein teimladau ni, nid ein bwriadau ni hyd yn oed. A felly dyn ni'n dod yn isel ac yn ostyngedig bron gair Duw. I ni ddim yn dod gyda magnifying glass ac ydw i'n gallu ffitio gair Duw mewn gyda'r ffordd dwi'n byw fy mywyd. Sut allai ddod mewn, asesu gair Duw a gwneud iddo fe ffitio'r ffordd fi'n byw neu'r ffordd mae'r gymuned yn edrych. Dyma sut mae'r gymuned i fod edrych. Dyma sut mae'r eglwys fod edrych, fel mae Duw yn dymuno. Dyma sut dyn ni'n gweithredu. Mae mor bwysig ein bod ni'n cofio hynny. A mae hynny'n mynd i fod yn jarring gyda ffordd y byd. Os i ni wir yn byw fel mae Duw yn dymuno ni fyw, mae yna clash yn mynd i fod. A mae eisiau ni fod yn barod am hynny. Mae hynny'n iawn. Falle mae dyna sut bydd Duw yn amlygu ei gariad a'i gyfiawnder i'w bobl. Felly mae hwnna'n yn fan cyntaf ni. Mae Duw yn gyfiawn. Yn ail, dyn ni'n gweld pechod Saul. Dyma prif, falle, bwrdwn y darn. Beth oedd mor wael am bechod Saul, falle chi'n meddwl i chi hun? Nag yw e'n gwrando ar y darnau pwysig? Nag yw e'n gwrando ar y bits pwysig fan hyn? Mae 99.9 o'r bobl wedi marw. Nag yw e dyna sy'n bwysig fan hyn, chi'n meddwl i chi hun? Ond na. Beth i ni'n gweld fan hyn yw fod Saul yn dilyn ewyllus Duw a gair Duw pan mae e'n siwto Saul. Ond mae'n fodlon peidio a gwrando ar air Saul pan dyw e ddim yn siwto Saul. A dyna'r her fan hyn. Dyna beth i ni'n gweld.
Mae Saul yn cuddio pan dyw e ddim eisiau cael ei adnabod fel brenin. Mae'n offrymu poeth offrwm pan dyw e ddim eisiau aros am Dduw, neu am Samuel yn benodol. Mae'n galw am arch y cyfamod fel rhyw weithred superstitious pan mae eisiau help Dduw a ddim eisiau ceisio'r arglwydd go iawn yn 1 Samuel 14. Ym mhob peth mae Samuel yn ei wneud, mae'n defnyddio Dduw fel arf, neu fel genie, falle byddwch chi'n dweud. Hynny yw, mae yna ar yng nghyfer i pan I fi eisiau fe. Ond pan dyw e ddim yn gyfleus I fi, sa'i moyn e, a sa'i'n mynd I wrando arno fe. Mae cymaint o bobl yn trin Duw fel yna heddi. Mae cymaint o bobl, a falle bod chi'n un ohonyn nhw, sydd yn trin Duw fel yna. Pan mae'n siwtio chi, all for it, neu wrando ar beth bynnag mae Duw yn dweud. Ond pan mae'n mynd yn anodd, sa'i'n siŵr. Fi'n mynd I ffindio ffordd o allu trio cael mas ohono fe. A dyna mae Saul yn union yn gwneud fan hyn. Edrychwch ar y penderfyniadau mae'n gwneud. Ac yn ddiddorol, mae ei hyd yn oed yn twisto gair Duw mwyn trio wneud iddo fe swnio fel bod e wedi dilyn gair Duw yn llwyr. Felly mae'n dweud yn hi wrth Samuel I ddechrau, fi wedi wneud y job. Bendith yr arglwydd arno ti, fi wedi gwneud beth mae Duw wedi gofyn I fi wneud. A fel wedys I, mae Samuel, gan wybod yn barod fod yr arglwydd yn ddig gyda fe, yn dweud beth yw'r sŵn na fi'n clywed, y defaid na. A mae Samuel yn ei wynebu fe'n straight ac yn dweud, ti ddim wedi gwrando. Ond edrychwch ar adnod 20. Ond yr oedd wedi gwrando ar lais yr arglwydd, a mynd fel yr anfonodd fi, deithim ag Agag, brenin Amalek yn ôl, a difrodi'r Amaleciaid. Chi sylwi beth mae'n gwneud? Mae'n dweud fod wedi gwneud gair yr arglwydd sef hyn. Ond nid dyna beth mae'r arglwydd wedi gofyn iddo fe wneud. Mae'r arglwydd wedi gofyn iddo fe ddinistio'r cyfan. A wedyn mae'n dweud adnod 21, fe gymerodd y bobl beth o'r ysbail yn ddefaid a gwartheg a pigion o'r diofryd mwyn aberthu'r arglwydd dy Dduw yn Gilgal. Ydy'r arglwydd wedi gofyn iddyn nhw gymryd y goreion a'i aberthu nhw? Naddo. Felly ydy e wedi gwneud beth mae'r arglwydd wedi gorchymyn? Naddo. Ond mae'n trial cyfiawnhau I hynna. Mae'n trial newid beth mae'r arglwydd wedi dweud mwyn swnio fel bod e wedi gwneud beth mae Duw wedi gofyn. Chi'n gwybod, mae perygl I ni wneud hynny gyda gair Duw heddiw. I gymryd gair Duw, fi wedi wneud fi wedi gwneud hyn a'r llall. Ond beth ni'n gallu wneud yw cymryd bits o'r Beibl. Cymryd darnau sydd yn siwto ni o'r Beibl. Chi'n gweld oedd e'n siwto Saul fod e'n cael gwared ar yr Amaleciaid. Ond oedd e'n siwto Saul mwy fod e'n cymryd brenin Agag fel rhyw fath o troffi iddo fe. I ddangos mor dda oedd e, mor rymus oedd e, wedi dal y brenin. Oedd hwnna'n rhyw fath rhyw move impresif adeg hynny, bod chi'n gallu dal y brenin yn fyw a'i roi e lan fel arwydd. Edrychwch ar y troffi fi wedi cael. Edrychwch pa mor dda ydw I. Ac rhaid ofn bod chi'n meddwl bod fi'n rhoi falle gormod o bwys ar hynny, fi'n credu mae'r dystiolaeth mae dyna agwedd Saul yw beth mae e'n gwneud y diwrnod wedyn. Dyw e ddim ar ei luniau yn gweddio ac yn diolch i'r arglwydd am y fuddigoliaeth mae'r arglwydd wedi rhoi. Lle mae e? Mae e ar fynydd Carmel yn adeiladu cofeb i'w hunan. Mae'n adeiladu cofeb i'w hunan. Edrychwch pa mor dda ydw I, edrychwch pa mor llwyddiannus ydw I. Cofiwch fi. Mae'n gwneud pwynt o'r peth. Pwy sydd yn y canol y mywyd Saul? Saul. Mae Saul yn gwneud popeth mwyn amlygu ei fawredd ei hunan. Dyw e ddim yn adnabod Duw, a dyw e ddim yn dilyn Duw go iawn. Os fydde fe'n gwybod bod yr arglwydd ddim eisiau'r offrymau yma. Mae Saul yn gwybod dyw e ddim eisiau'r offrymau yma. Dyw e'n poeni dim am y pethau yna. Beth mae Duw eisiau? Wel, mae Duw eisiau ei fuddod, a byddwn ni'n dod at hynny mewn eiliad. Oedd yr offrymau yma, oedd nhw wedi cymryd nawr fel drewdod, fel stench i'r arglwydd. Yr holl anifeiliaid yma oedd I fod yn dda. Oedd wedi dweud yn dod ni wedi cadw rhai o'r anifeiliaid da mwyn gallu addoli'r arglwydd. Mae reina fel, dychmygwch nawr bod ydych chi blant, a chi'n gofyn i'r plant I fynd ar bins mas. Okay? Chi'n gofyn i'r plant, ewch ar bins mas I fi. Maen nhw'n mynd ar bins mas, ond maen nhw'n dod â rai o bits o'r sbwriel nôl mewn. A maen nhw'n penderfynu a ddurno'r tŷ gyda nhw. Maen nhw'n gosod o hen tin yn llawn bwyd
wedi mynd off yn ganol y bwrdd gegin. Lyflu. Fel scented candle. Lyflu. Dyna beth, mewn gwirionedd, beth oedd pobl Israel yn neud fan hyn. Oherwydd oedd yr anifeiliaid yma yn arwydd o beth oedd y gelyn. Ac mae'r arglwydd eisiau cael gwared ar y gelyn yn llwyr. Ddim eisiau dim byd i wneud ar gelyn. A felly, doedd e ddim yn deall beth oedd Duw wedi wneud, a doedd e ddim yn poeni llawer beth oedd Duw eisiau iddo fe wneud. Oedd e eisiau gwneud beth oedd e eisiau gwneud. A fel wedys i, oherwydd bod wedi arbed un dyn, mae wedi gadael i'r agagiaid i dyfu ac erbyn 1 Samuel 30, mae'r Amaleciaid yn dal wrthi yn brwydro yn erbyn pobl Dduw. Nawr, mae hyn i gyd yn arwain at Dduw yn bod yn edifar bod e wedi gosod Saul yn frenin. Anthropomorphism yw hynny, sef hynny yw bod e'n rhoi iaith dynol ar gyfer Duw gyda llaw. Nes ymlaen yn y darn, mae'n dweud wrthyn ni fod Duw ddim yn dweud celwydd nac yn edifarhau, nac yn newid ei feddwl yn adnod 29. Felly peidiwch â meddwl fan hyn fod Duw yn meddwl, fi wedi gwneud mistake yn gwneud Saul yn frenin. Nid yna beth mae'n dweud. Beth mae'n dangos i ni yw, wrth i bobl fod yn anifydd i Dduw, fod Duw yn sofran ac yn gwybod beth sy'n digwydd, mae e'n tristhau yr arglwydd. Mae'n achosi'r arglwydd i alaru. Mae'n cael at galon yr arglwydd fel petai. A mae hynny'n golygu'r un peth i ni. Os i ni'n anifydd i'r arglwydd, os i ni'n trin yr arglwydd fel bydde Saul yn trin yr arglwydd, mae e'n tristhau yr arglwydd. Nawr, yr ail beth mae Saul yn gwneud yw passing the buck. Mae nawr eisiau dweud, ond y bobl oedd eisiau aberthu y pethau yma. Nawr, falle wir fod Saul yn ofni'r bobl, ond mae hynny'n golygu fod e'n ofni'r bobl yn fwy na mae'n ofni'r arglwydd. Nag yw e, a mae hwnna'n gamgymeriad. Y bobl wedyn yw i ddiwedd, nid yr arglwydd. Yr un peth gyda ni heddiw. Ydyn ni'n ofni y bobl ac yn twisto gair Duw i siwtio pobl. Na, wrth gwrs ddim, ni'n cadw at air Duw. Ofni'r arglwydd i'ch ben pawb. Nawr, mae hwnna'n dod â ni at y pwynt ola bore yma. Beth sy'n plesio Duw? Beth sy'n plesio Duw? Edrychwch ar adnod 22 a 23. A Samuel yn neud e'n glir iawn i ni. Yna dywedodd Samuel, a oes gan yr arglwydd bleser mewn offrymau ac ebyrth fel mewn gwrando ar lais yr arglwydd. Gwell gwrando nag aberth ac i fuddod na braster hyrddod. Yn wir pechod fel dewiniaeth yw anifuddod a throsedd fel addoli eilunod yw cyndynrwydd. Nawr, fel o'n i'n awgrymu ar y dechrau, dwi ddim yn credu am eiliad fod Saul yn cymryd gair Duw o ddifri. Dwi ddim yn meddwl bod e. Dwi'n meddwl fod e'n meddwl am ei hunan. Mae eisiau troffi ar gyfer dangos i bobl sef brenin Agag, a mae eisiau cael stwff da iddo fe ei hunan, so mae'n cymryd i gwartheg nhw. Ond, a byddwn ni'n gweud am hynny, action speak louder than words, yn oherwydd beth mae'n gwneud, nid beth mae'n dweud. Mae beth mae'n gwneud, a pethau mae'n gwneud, yn wahanol i beth mae'n dweud. Ond mae'n dweud, o'n i eisiau aberthu i Dduw. Wel, nawn ni roi benefit of the doubt, bod eisiau aberthu i Dduw. A dyma beth mae Samuel yn gwneud. Mae'n cymryd Saul ar ei air, ac yn dweud, ti di aberthu, a ti'n dweud fod ti eisiau aberthu mwyn plesio Duw. Beth sy'n plesio Duw? Beth mae Duw eisiau ohono ni? Beth mae eisiau yw i fuddod. Beth mae eisiau yw bod ni'n adnabod i laisau ac yn gwrando, cyn gallu gwneud unrhyw beth arall. Chi'n gweld, nid y broblem yw aberthu, ond y broblem yw bod e ddim wedi gwrando cyn aberthu. Bod e ddim wedi dod gyda calon gywir, calon isel, ger bron Duw yn sylweddoli pwy yw Duw yn y lle cyntaf. Ac os fydde fe, bydde fe wedi dod yn galaru fod e heb i fuddhau i Dduw, os bydde fe wedi dod gyda chalon gywir. Yn sylweddoli bod e wedi cwmpo'n fer. A mae'n neud i fi feddwl, mae plant yn gallu bod fel hyn, a felly bod ni fel oedolion hefyd. I ni yn bobl sydd yn aml eisiau dod â'n gweithredoedd ni ger bron yr arglwydd. Edrychwch beth dwi wedi gwneud. A falle bod rhan o Saul yn teimlo fel yna. Edrych beth i fi wedi cyflawni. Edrych beth fi wedi wneud.
Fi'n dod ar rein er mwyn dod ar rhywbeth ger dyfrondi o Dduw. Ond nid dyna'r efengyl, yma. Nid dyna beth mae Duw yn gofyn ohono ni. Nid dyna beth yw bwriadu Duw ar ein cyfer ni. Mae'n gweithredoedd ni gyd yn glytu a bryntion ger bron yr arglwydd. Ac felly beth mae'r arglwydd yn ei ofyn yw bod ni'n gwrando ar ei lais e. Hynny yw bod ni, sut ni'n gwrando ar ei lais e? Wel, bod ni'n dod at yr arglwydd, cydnabod ein pechod ni a derbyn. Dyna beth yw gwrando ar lais yr arglwydd. Beth mae'r arglwydd yn dweud wrthyn ni'n neud yw derbyn. Derbyn yr arglwydd Iesu, derbyn maddeuant. Cael ein hachub. Yn Salm 51, ar ôl i Dafydd, os chi'n cofio, bechu yn erbyn Bathsheba a Urea. Mae'n dweud adnod 16 o Salm 51. Oherwydd nid wyt yn ymhyfrydu mewn aberth, pedygwn boeth o ffrymau, ni fyddyt fodlon. A berthau Duw yw ysbryd drylliedig, calon drylliedig a chiredig, ni ddirmygu o arglwydd. Gwna ddaioni i Seion yn dyras, adeilada furiau Jerusalem. Yna fe ymhyfrydu mewn aberthau cywir, poeth offrwm ac aberth llosg. Yna fe aberthu'r bystych ar dy allor. Beth mae'n dweud fan hyn yw, mae'n dechrau off gyda esbonio yr unig ffordd i ddod ger bron yr arglwydd yn ein pechod ni ac yn ein anallu ni yw i ddod yn ddrylliedig, i ddod yn isel, i ymostwng ger bron yr arglwydd a cydnabod ein cyflwr ni. Ac yna adnod 18 byddwn ni'n derbyn gras ac y bydd yr arglwydd yn ein adeiladu ni lan. Ac unwaith mae'r arglwydd yn gwneud ei waith, adnod 19, bydd yr arglwydd yn ymhyfrydu yn ein offrymau ni, yn ein aberthau ni. Yn y cyfan i ni'n dod ag ger bron yr arglwydd. Mewn geiriau eraill, step 1, dod cydnabod ein pechod, edifarhau. Step 2, profi'r arglwydd yn achub. Step 3 wedyn yw byw bywyd lle mae'n bywydau ni'n aberth byw i'r arglwydd. Yna mae ein bywyd ni, mae ein offrymau ni, y pethau ni'n dod ag ger bron yr arglwydd yn plesio'r arglwydd. Ond nid cyn hynny. Mae'n rhaid i ddechrau bod ein calon ni'n iawn ger bron yr arglwydd. A'r unig ffordd mae hynny'n digwydd yw os i ni wedi profi achubiaeth. A dyna lle mae rhaid i ni wrth gwrs gael pos bach a gofyn, ydych chi wedi cael eich achub? Ydych chi'n sylweddoli, sy'n os faint o weithredoedd chi'n gwneud, sy'n os beth chi'n ceisio gwneud, pwy bynnag fath o ebyrth ych chi'n dod ag ger bron yr arglwydd, maen nhw'n golygu dim byd os nag chi wedi i fyddhau i air yr arglwydd, a'r gair lle ni'n dechrau off gyda'r arglwydd yw bod ni'n plygu glin iddo fe. Bod ni'n cydnabod ein pechod, cydnabod ei ddiwdod, cydnabod ei waith achubol ar y groes ac yn derbyn. Dyna lle ni'n dechrau. Ac yna'n cydnabod popeth arall sydd yn y gair. Ac yna, dim ond ar ôl hynny, unwaith i ni'n cael natur newydd, i ni'n gallu bod yn bobl sydd yn ber arogl yn ein aberthau neu'n ebyrth i'r arglwydd. Nawr, wrth i ni feddwl am yr hanes yma, mae yna lot o bethau sydd yn anodd, lot o bethau i ni ddim yn gallu deall, ond un peth fi eisiau dweud, honourable mention i Samuel. Trwy'r cyfan i gyd, mae Samuel yn dangos i ni mae'n gysgod o Iesu Grist. Mae'n ffyddlon trwy'r cyfan, a mae'n dangos i ni beth yw i fod yn un sydd yn caru'r arglwydd. Mae'n dweud pethau anodd iawn wrth Saul. Dychymygwch chi fod yn Samuel yn gorfod dod at Saul a dweud, ti wedi pechu ger bron yr arglwydd. Taw, stopio dy nonsens. Wrth y brenin nawr, mae'n siarad gyda'r brenin ac yn dweud, taw, bydd dawel. Mae Duw eisiau dweud rhywbeth wrth y ti. Beth bynnag y gost, mae e'n fodlon bod yn ffyddlon i'r arglwydd. Mae e hyd yn oed yn glanhau llanast Saul lan ar y diwedd. A mae hwnna'n eto'n gysgod o Grist i ni, fod e'n dod, mae'n glanhau y llanast lan. Mae e'n dod, mae'n siarad gwirionedd mewn i'r sefyllfa, a mae e'n gwbl ffyddlon lle mae Saul mor anffyddlon. Byddwch fel Samuel, peidiwch â bod fel Saul. Ond yn bwysicach, byddwch fel yr arglwydd wrth gwrs yn ffyddlon. Nid yn yr ystyr bod ni'n ceisio byw bywyd o ffyddlondeb mwyn cael ein achub. Ond ein bod ni eisiau byw bywyd o ffyddlondeb am ein bod ni wedi'n hachub, am ein bod ni wedi profi'r fath ras, am ein bod ni wedi dod gyda chalon ddrylliedig ger bron yr arglwydd ac wedi profi gras, fod yr arglwydd wedi'n codi ni, ein gosod ni ar graig cyfiawnder Crist
am bod ni'n gallu o hynny ymlaen cael ein adeiladu i fod yn deml sanctaidd i'r arglwydd. Clod i'w enw. Amen.